Yo soy Cari. ¿Cómo te sientes el día de hoy? Y el día de hoy vamos a hablar de un aceite esencial de la línea de Kid Sense que se llama Sniffly. Sniffly tiene un aroma fresco, mentolado. A ver, póntelo aquí en tu pechito. Este ya viene diluido, así que mi hermanita se lo va a poner porque anda resfriadita. Ay, está muy fresco. ¿Qué rico? Ay. ¿Sí? ¿Qué sientes? Menta. Mentolado tu pecho. Está descongestionada ahorita. Otra gota de pinol. Sniffly es una mezcla de aceites esenciales de eucalipto azul, lavanda, alcanfor, palo santo, dorado azul, mirto, mejorana, pino, eucalipto radiata, eucalipto citriodora, ciprés, picea negra y menta. Dentro de sus propiedades naturales, es descongestivo y reconfortante. Sus beneficios físicos nos ayuda en momentos de malestar por resfriados, promoviendo una respiración profunda y libre. Nos ayuda a descongestionar las vías respiratorias, ayuda a la tos seca y a la tos con flemas, reforzando tu sistema inmunológico y respiratorio. Su propiedad aromática, sus vapores naturales nos ayudan a promover una sensación de confort y bienestar, descanso y un sueño reparador. Dentro de sus beneficios emocionales, te reconforta en esos momentos de malestar y te da una experiencia relajante. Dato curioso: dorado azul, el cual contiene nuestro Sniffly, es también conocido como la menta de Bush, la cual proviene del Ecuador y aunque se usó durante cientos de años en muchas de las culturas de la India para ayudar a desequilibrios emocionales y también como un repelente natural para mosquitos. Muchas personas realmente no la conocen y ni siquiera habían escuchado hablar de ella, ya que era oficialmente conocida como maleza. Y no fue hasta que Gary Young, en uno de sus viajes a Ecuador, la redescubrió y encontrando entre sus muchas propiedades naturales la estimulante del sistema respiratorio. ¿Y cómo la uso yo? Este aceite esencial está perfectamente diluido para que lo usen los pequeños del hogar. Es de la línea de Kid Sense, ideal para los consentidos de la casa, para los pequeñitos. Viene muy bien diluida, así que ya lo pueden usar sin problema de que les irrite la piel el aceite esencial. Se coloca en el pecho, en la espalda y se inhala. También se coloca en el difusor para crear un ambiente descongestionante. Pero ¿saben qué? Sobre todo nos ayuda a sentir confort, porque ya sabes, cuando anda uno resfriado más que nada es el malestar, el sentirte así como que no te sientes bien. Bueno, este aceite esencial nos va a ayudar también a sentirnos como más tranquilos y a respirar mejor. Pero como ya todos saben, en casa no tengo niños chiquitos, así es que aquí lo usamos los grandes. Y como prueba, aquí está mi hermana usándolo. Justo lo que me está diciendo ahorita, que aparte de sentir mentolado, sentir fresco, que puede respirar mejor, se siente calmada. Siente algo así parecido como al Tranquil, que es otro aceite esencial que les dejo aquí el videito, que nos ayuda a tranquilizarnos, a relajarnos. Entonces, en efecto, este aceite esencial, colócalo en tu pecho, en tu espalda, inhálalo en el difusor, donde quieras, hasta que te sientas mucho mejor. Hola papás, somos el super equipo de aceites esenciales Kid Sense, que ofrece soluciones naturales que ayudan a los niños a combatir los problemas diarios. Yo soy Kid Power, listo para presentarte al equipo. Ella es Genius. Mi aroma ayuda a crear una atmósfera de creatividad y alerta.
Y soy fantástica a la hora de los deberes escolares. Ahora, aquí está mi amigo Sleepy Eyes. Como todos los niños, él necesita descansar. Pero no te acerques demasiado, es... contagioso. Y creando una maravillosa atmósfera de calma y descanso. Él es Tommy Jice y tiene un aroma que combate incomodidades estomacales de manera natural. ¿Qué? ¡Increíble victoria, Awi! ¿Cómo lo conseguiste? A veces tienen que tomar riesgos y también apostarlo todo. Afortunadamente tengo a mis compañeros y tengo esto para una sensación de calma sobre la piel. ¡Awi! ¡El número 1! ¡Woo! ¡Increíble! Igual de increíble es Sniffles. Tengo algo perfecto para ayudarte. Y cuenta con mi aroma reconfortante natural. Y ahí está, amigos. El equipo de KidSense. Muy bien, Genius. Tenemos que irnos o llegaremos tarde. ¡No puedo hacerlo! Por eso estoy aquí. Para ayudarte. Para darte valor. Eso es lo que hago. Tú puedes hacerlo. ¿Listos? Y... ¡brinca! Y recuerden, papás, somos grandes viajeros. No olviden enviarnos a la escuela o llevarnos a donde quiera que vayan. ¡Adiós! Young Living KidSense. Y eso es todo por el día de hoy. Gracias por ver mi video. En estos tiempos de resfriados, no olvides tu Sniffleezy. Si no lo tienes, pídelo en tu oficina virtual. Comparte este video a todas tus amigas que tienen niños en casa. Hazte un ungüentito de Sniffleezy totalmente natural y ayúdalos a sentirse mejor. Y nos vemos a la próxima. Bye bye.